Şans ve Mucize kanalından merhaba. Bu videoyu 1983 ile 1988 tarihleri arasında doğan kişilerin doğuştan getirdiği en derin yaralarını, incinmişliklerini, korkularını, kör noktalarını iyileştirmek ve isteklerini gerçekleştirmesine, aynı zamanda gizli olan yeteneğinin yani potansiyelini ortaya çıkarmasına destek olmak için hazırladım. Her ne kadar çalışmayı belli doğum tarihleri için hazırlamış olsam da doğum haritasında İkizler Burcu ve Merkür gezegeni konularında sorun yaşayan herkes çalışmadan fayda görebilir. Diğer yıllarda doğan kişiler için de çalışmalar kanalımızda yayınlanıyor. Kısaca Kiron'un ne anlama geldiğini anlattıktan sonra bilinçaltı dönüştürme çalışmasına geçiş yapabiliriz. Mitolojide Kiron yaralı bir şifacı olarak tanınırken ve kendi yaralarına merhem olamayan ancak çektiği acılardan edindiği tecrübelerle diğer insanların kendisiyle aynı acıları hissetmemesi için onlara yardımcı olma ve başkalarının yarasını iyileştirme temasını içerir. Doğum haritalarımızda öğrenmemiz gereken dersleri, yönelmemiz gereken iç hedeflerimizi gösterir. Kiron İkizler Burcu'ndayken kişinin gizli olan yeteneği fikirsel konularla ilgili öğretmenlik yapabilecek potansiyeli olmasına rağmen bunun farkında olmaması ya da ortaya çıkarmakta zorlanması. Kör noktası başkalarına akıl vermekte yetenekli olurken aynısını kendisine yapamaması. En büyük isteği hareketli ve samimi bir yakın çevre arzusu, başarılı bir eğitim hayatı ve sağlam bir CV, çok seyahat ederek yeni insanlarla kaynaşmak, zihinsel sakinlik ve huzurlu bir iç sese sahip olma isteği, aklını kullanabileceği aktif bir işte çalışmak. Etki altında kaldığı gezegen Merkür'dür, ancak yaralarını iyileştirene kadar ondan olumlu anlamda yararlanamaz. Yaşadığı sorunlar kendini ifade edememek fikrine sahiptir. Bilgisiz ve cahil olarak görülmekten korktuğu için kişi zihnine veya fikirlerine güvenmez. İletişim, eğitim, bilgi konularında yetersizlik hisseder. Fikirlerine güvenmediği için konuşmamayı, sessiz kalmayı ya da tam tersi bilgisiz ve cahil görünmemek için çok konuşmayı seçebilir. Sessiz kalanlar çocukluğunda ebeveynlerinden fazla konuşmaması ile ilgili yaralanmış olabilir. Konuşursam rahatsız ederim diye düşünebilir. Odaklanma ve zihinsel karışıklık sorunlarını yaşayabilir. Bilinçaltı korkusu, konuşur ve kendimi ifade edersem bilgisizliğim ve cehaletim ortaya çıkar diye düşünür. Yetersizliğinin altında cahillik duygusuyla muhatap olmak ve alay edilmek vardır. Ya da cahil görünmemek için çok konuşmalıyım diye düşünüp aynı şeyleri tekrar anlatabilir. Vücuttaki bölgesi sinir sistemi, eller, omuzlar, kollar, akciğerler. Hastalıkları, kollar, omuzlar, ellerdeki tüm hastalık ve hasarlar, kan zehirlenmesi, damarlarda tıkanıklık, rahatsız edici takıntılar. Bu durum kişinin yaşadığı duygusal travmanın büyüklüğüne göre değişkenlik gösterir. Korkuları iyileştirmek ve potansiyelin ortaya çıkmasına katkı olmak için şimdi bilinçaltını yeniden programlamanıza katkı olacak alana geçiş yapıyoruz. Çalışmayı kulaklıkla dinlerken söylenen cümlelere içinizden veya dışınızdan tüm kalbinizle evet diyerek katılabilirsiniz. İsterseniz cümleyi olduğu gibi de tekrar edebilirsiniz. Bu çalışma bilinçaltı dönüştürme çalışması olduğu için hayatınızda olmasını dilediğiniz tüm gerçeklikler ortaya çıkana kadar en az 40 gün olmak üzere her gün aynı saatte dinlemenizi tavsiye ederim. Bu çalışmanın tüm dünyaya, insanlığa katkı olması niyetimle şifa çalışmasına başlıyoruz. Sessiz bir ortamda kendinizi rahat hissedeceğiniz şekilde oturun veya uzanın. Birkaç kez derin ve sessiz bir şekilde burundan nefes alıp verin.
Kendime güven duymam güvenli. Kendime güven duymayı seviyorum. Ben kendime güven duymayı kabul ediyorum. Kendimi ifade edememe korkumu iptal ediyorum. Kendimi ifade etmem güvenli. Kendimi ifade etmeyi seviyorum. Ben kendimi ifade etmeyi kabul ediyorum. Bilgisiz ve cahil görünme korkumu iptal ediyorum. Bilgili olmam güvenli. Bilgili olmayı seviyorum. Ben bilgili olmayı kabul ediyorum. Yetersizlik korkumu iptal ediyorum. Yeterli olmam güvenli. Yeterli olmayı seviyorum. Ben yeterli olduğumu kabul ediyorum. Alay edilme korkumu iptal ediyorum. Takdir edilmem güvenli. Takdir edilmeyi seviyorum. Ben takdir edilmeyi kabul ediyorum. Aklıma ve fikirlerime güvensiz olmayı iptal ediyorum. Aklıma ve fikirlerime güvenmem güvenli. Aklıma ve fikirlerime güvenmeyi seviyorum. Ben aklıma ve fikirlerime güvenmeyi kabul ediyorum. Konuşmamla ve eğitimimle ilgili yetersiz hissetmeyi iptal ediyorum. Konuşmamla ve eğitimimle ilgili yeterli olmam güvenli. Konuşmamla ve eğitimimle ilgili yeterli olmayı seviyorum. Ben konuşmamla ve eğitimimle ilgili yeterli olduğumu kabul ediyorum. Cahil görünmemek için sessiz kalmayı da, çok konuşmayı da iptal ediyorum. Söyleyecek bir şeylerim olduğunda konuşmam güvenli. Söyleyecek bir şeylerim olduğunda konuşmayı seviyorum. Ben söyleyecek bir şeylerim olduğunda konuşmayı kabul ediyorum. Başkalarını rahatsız ederim düşüncesini iptal ediyorum. Aklımın rahat olması güvenli. Aklımın rahat olmasını seviyorum. Ben aklımın rahat olmasını kabul ediyorum. Odaklanma ve zihinsel karışıklık yaşamayı iptal ediyorum.
Odaklanmam ve zihinsel olarak rahat hissetmem güvenli. Ben odaklanmayı ve zihnimin rahat olmasını seviyorum. Ben odaklanmayı ve zihnimin rahat olmasını kabul ediyorum. Hareketli ve samimi bir yakın çevreye sahip olmam güvenli. Hareketli ve samimi bir yakın çevremin olmasını seviyorum. Ben hareketli ve samimi olan yakın çevremin olmasını kabul ediyorum. Eğitim hayatımda başarılı olmam güvenli. Eğitim hayatımda başarılı olmayı seviyorum. Ben eğitim hayatımda başarılı olmayı kabul ediyorum. Seyahat ederken yeni insanlarla kaynaşmam güvenli. Seyahat ederken yeni insanlarla kaynaşmayı seviyorum. Ben seyahat ederken yeni insanlarla kaynaşmayı kabul ediyorum. Zihinsel sakinlik ve huzurlu bir iç sese sahip olmam güvenli. Zihnimin sakin olmasını ve iç sesimin huzur vermesini seviyorum. Ben zihnimin sakin ve iç sesimin huzur vermesini kabul ediyorum. Aklımı kullanabildiğim aktif bir işte çalışmam güvenli. Aklımı kullanabildiğim aktif bir işte çalışmayı seviyorum. Ben aklımı kullandığım aktif bir işte çalışmayı kabul ediyorum. Kendi fikirlerimi anlatarak öğretmenlik yapmam güvenli. Kendi fikirlerimle öğretmenlik yapmayı seviyorum. Ben kendi fikirlerimle öğretmenlik yapmayı kabul ediyorum.